Ajénsia Nasionál ba Avaliasaun no Akreditasaun Akadémika, Institutu Públiku, sei halo akreditasaun ba instituisaun rua, Institutu Siénsia Saúde no Institutu Universidade Naroman Esperança. Kinta-feira ne'e, Diretór Ezekutivu ANAEPE, Nilton Paiva Mau, hateten, kada tinan ANAA halo akreditasaun ba programa sira ne'ebé eziste iha ensinu superiór, tantu públiku no privadu. Tuir planu, instituisaun rua ne'e sei hetan akreditasaun iha fulan Juñu nia laran. Tinan-tinan ANAA halo akreditasaun ba instituisaun, ba programa ne'ebé maka eziste iha ensinu superiór sira iha Timor laran, tantu públiku privadu. Iha tinan ida-ne'e ANAA atu halo daudaun ne'e halo hela akreditasaun ba instituisaun rua ne'ebé maka sei halo iha fulan Juñu nia laran, instituisaun Institutu Siénsia Saúde no Institutu Universidade Naroman Esperança iha Lawala. No mós iha programa estudu ne'ebé maka ANAA halo tiha ona iha, hahú kedas iha fulan Abríl, ami halo tiha ona akreditasaun ba kursu iha UNTL, iha kursu edukasaun, inglesa, fízika, biolojia, no inglesa iha UNITAL, no mós programa estudu rua iha Institutu Politékniku Betano. Ne'e maka Animal Construction ho Civil Engineering, Civil Construction. No durante ANAA hala'o monitorizasaun ba universidade 19 ne'ebé eziste iha rai-laran, deskobre iha frakeza ne'ebé instituisaun sira hasoru diferente husi instituisaun ida ho sira seluk. Frakeza sira maka be ANAA hetan. Ita hatene katak ensinu superiór iha 19 ensinu superiór, rua maka públiku, 17 maka privadu, sira natureza ida ne'ebé maka la hanesan. Balu iha frakeza iha parte fasilidade, iha finansas, balu iha rekursu umanu, mas grasas a Deus, ensinu superiór sira iha vontade maka'as tebetebes atu bele halo dezenvolvimentu ba sira-nia frakeza ne'ebé iha. Ida-ne'e maka ha'u relata. Karik departamentu hira maka hetan akreditasaun? La'ós, ita ko'alia la'ós departamentu, programa estudu. Programa estudu daudaun ne'e, ida ne'ebé mak akreditadu ne'e iha 149 ne'ebé mak akreditadu. No instituisaun ne'ebé maka akreditadu ne'e iha 18, no ida maka tinan ida-ne'e ami sei halo akreditasaun ne'e maka Institutu Universitáriu Naroman Esperança iha Lawala. Entretantu, totál instituisaun ne'ebé hetan ona akreditasaun mak UNTL, UNDIL, UNPAZ, UNITAL, DIT, IUB, ISC, ICS, ISFIT, ATCI, ISDB, JCI, IBTL, IPB, IPDC, UCT, ICFP Baucau, no ISJB. No iha tinan ne'e, Universidade Naroman Esperança, Lawala, Gleno Ermera, mak sei hetan akreditasaun, inklui Institutu Siénsia Saúde. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.